Yo yo yo, what's up YouTube? Balik lagi sama gue Michael dari Mananku. Kali ini kita mau bikin figur review lagi ya. Kali ini figur yang kita bahas adalah lanjutan dari sebelumnya yang kita bahas di Dragon Ball figure, yaitu yang kemarin BWFC Special Goku Ultra Instinct. Kalau kalian ada yang belum lihat, kalian bisa lihat di ujung atas ini. Kali ini kita akan bahas lanjutnya, yaitu yang seri The Super Warrior Special Goku Ultra Instinct Hamehameha ya. Ini ada di adegan setelah yang BWFC spesial kemarin ya. Nanti kita akan unboxing dan kita review di angle yang di bawah situ. Nanti lanjut lagi. Yo. Oke guys, kita akan mulai unboxing The Super Warriors Special Goku Ultra Instinct ya. Ini keluaran Ban Presto tahun 2017. Kita bisa lihat dari kardusnya, di atas sebelah kanan ada logo Ban Presto, di sebelah kiri ada logo Crank King, lalu di depan ada gambar figurnya, lalu di bawahnya ada tulisan Ultra Instinct Son Goku Dragon Ball Super The Super Warrior Special ya, serinya ini ya, The Super Warrior Special. Lalu di sampingnya ada gambar pose Goku dari atas, lalu di belakangnya ada gambarnya lagi Gokunya, sampingnya juga begitu. Lalu di atas ada tulisan Dragon Ball Super The Super Warrior Special Ultra Instinct Son Goku. Dan di sini ada logo Jama, dan di sini ada toy stiker warna putih dan orange. Ini asli legit, yaitu Asia Indo ya. Lalu di bawahnya ada tulisan warning choking hazard dan SNI nya ya. Oke, kita akan mulai unboxing saja. Mudah-mudahan kelihatan ya, terlalu dekat kayaknya. Oke, kita unboxing saja dari bawah ya. Seperti biasa, gue kalau buka barang biasanya dari bawah. Oke. Dalamnya hanya seperti ini saja. Kecil sekali ya. Kelihatan nggak ya? Turunin dikit ya. Hanya begini saja figurnya. Kecil sekali ya figurnya ya. Oke, kita akan taruh dulu boxnya. Kita beresin dulu. Kita taruh di sini. Kita akan buka ininya ya. Berarti ini cuman terdiri dari 3 bagian, yaitu bagian badan dan kepala. Ini dapat stand untuk di kakinya, lalu dan juga kakinya ya. Mantap sekali. Oke, kita akan mulai unboxing saja figurnya. Oke, kita singkirin dulu. Kita mau buka pakai silet aja ya, soal kemarin pas buka yang BWC spesial pakai guntingnya tumpul ternyata ya. Oke, ini tumpul nggak ya? Mudah-mudahan nggak ya. Nah, sudah. Nah, kan tajam. Oke ya, kita mulai dari kakinya dulu ya. Ini ada bagian baju yang robek-robek, lalu di celananya juga robek-robek. Samping kelihatan lututnya, sepatunya warna biru dan merah, ada talinya. Detailnya lumayan bagus ya, kerut-kerutannya. Tuh. Mantap ya. Walaupun nggak sedetail yang BWFC spesial, tapi ini lumayan juga ya. Lalu bagian badannya ini, sayangnya mukanya dia nggak teriak ya, dia senyum doang ya. Misalnya kan kalau Hamehameha itu mulutnya nganga ya, sambil teriak ha gitu ya. Tapi ini ternyata santai banget ya Hamehamehanya ya. Tuh ya, rambutnya warna silver. Otot-ototnya ini nggak terlalu banyak kayak yang BWC Ultra Instinct.
Nah ini malah cenderung lebih standar ya kalau gue bilang ya. Oke, lalu ini ada standnya. Nggak tahu nih stand perlu atau enggak. Kalau figurnya nggak bisa berdiri ya perlu, tapi ini dari sini saja sudah bisa berdiri deh kan. Jadi nggak perlu kayaknya ya. Oke, kita akan pasang, kita akan gabungkan. Apa dia perlu stand atau enggak? Nggak tahu ya. Oke, ini sudah dipasang, sudah digabungkan. Oh iya, dia jatuh ya. Oh iya, dia jatuh dia kalau begini jatuh. Kalau digabung dia jatuh ya. Jadi begini enggak. Dikasih bagian badannya malah jatuh dia. Bentar ya, ini bener nggak ya naruhnya ya? Iya bener. Ternyata begitu dipasang badannya dia jadi berat ke depan. Ini masangnya di sebelah mana ya? Kaki sini kali ya? Atau di sini? Oh di sini ternyata ya. Dan hasilnya seperti ini. Ha. Gila ya. Keren, mantep banget tuh. Buat kalian yang nonton Dragon Ball Super, kalian pasti tahu Goku Ultra Instinct ini adalah perubahan terakhir di Dragon Ball Super ya. Setelah dia melawan Jiren, yang dengan susah payah dia kalahkan dengan perubahan yang dari Goku Super Saiyan 2, Super Saiyan 3, lalu yang merah, lalu yang biru, lalu yang biru plus Kaioken, nggak bisa menang juga, akhirnya dia pakai yang Goku Ultra Instinct ya. Dan di terakhir Ultra Instinct ini lumayan bisa mengalahkan si Jiren ya. Seperti yang di klip yang gue taruh di depan tadi, dia sampai setelah dipukul dengan yang pose yang di BWFC spesial, lalu di Hamehameha dengan pose yang ini, si Jirennya jatuhnya lumayan parah juga ya. Keren kan? Sayang gua nggak punya Jirennya, jadi gua nggak bisa bikin perbandingannya waktu di pose Hamehameha seperti ini ya. Jadi lumayan keren juga ya. Tuh. Gua akan coba bikin perbandingan dengan figur yang seri sebelumnya ya. Seri yang agak lama tapi posenya juga seperti ini, pose Hamehameha. Bentar ya, gua ambil dulu bentar ya. Nah, kita perbandingan dengan seri Sculpture yang ada pose Goku Hamehameha-nya ya. Kalau dilihat dari sekilas bentuknya mirip ya. Cuman ini lebih besar sedikit daripada yang ini. Tapi yang lebih keren kalau di seri ini mulutnya nganga, dia teriak, jadi dia kayak serius gitu loh. Ame hanya itunya gitu, sambil mulutnya muka itu aja kelihatan giginya, kelihatan lidahnya tuh kelihatan kan di sini tuh. Berteriak. Jadi kalau ini kan Hamehameha-nya kayak nggak niat, cuman langsung keluarin aja, tapi mulutnya nggak nganga. Ya, sayang sekali ya mulutnya kurang dibikin seperti ini. Coba kalau dibikin seperti ini bahkan lebih mantap lagi ya. Tuh ya, kalau dari segi figur sih bagus ya, warnanya gradasinya ada. Tapi kalau emang seri-seri yang belakangan ini Gokunya agak gosong-gosong ya. Kalau yang seri Sculpture ini malah terlalu putih kalau orang bilang ya, jadi nggak ada gradasinya kulitnya tuh, pucet. Kalau yang ini bagus, jadi kayak orang beneran ya. Sayang ototnya agak kurang di seri ini dibandingkan yang BWFC, ototnya banyak sekali, kelihatan lebih jelas. Di sini agak kurang ya, bahkan di sini nggak ada six packnya, malah cuma 1 pack doang kelihatan. Ya, agak kurang di sini detailnya ya, sama di tangan-tangannya ototnya agak kurang. Tapi ini patut juga dikoleksi buat kalian yang suka nonton Dragon Ball Super
Dan terutama ini Goku Ultra Instinct ini ada beberapa figur yang keluar ya, dari seri ini ada BWFC, ada Ikuji, ada juga nanti, oh iya, nanti selanjutnya gue akan bikin review lagi dan unboxing lagi dari seri Grandista, yaitu Grandista Goku Ultra Instinct juga. Yeay, oke. Sekarang gue bikin photoshoot dulu yang ini, nanti gue taruh di sini. Ting. Ganja smoking, we got rum in me cup. Bad girls wind up on the dance floor. All the girls wind up on the dance floor. Oke, sekian aja unboxing dan review Dragon Ball Super The Super Warrior Special Ultra Instinct Son Goku ya, dari versi Goku pose Kamehameha ya. Buat kalian yang suka ngumpulin Dragon Ball figure, ini pose wajib untuk dikoleksi ya. Sayangnya yang agak kurang serius di sini di mukanya saja ya. Seandainya kalau mulutnya teriak, posenya teriak, ini akan lebih jadi figur yang lebih mantap lagi ya. Oke, ini wajib dikoleksi karena juga harganya juga nggak mahal kok figur ini ya. Oke, kalau kalian ada yang mau, kalian bisa cari di Facebook gua atau Topet gua atau Bukalapak gua ya. Oke, terima kasih telah menyaksikan video hari ini. Kalau kalian suka dengan video ini, klik thumbs up, jangan lupa juga subscribe dan komen ya guys. Kalau bisa share ke teman-teman kalian agar view dari video ini bertambah. Jangan lupa juga subscribe ke channel gue yang satu lagi, channel Delicious Eat Taste and Snacks. Link yang kalian bisa lihat di description box di bawah. Terima kasih telah menyaksikan video hari ini. Sampai jumpa di video berikutnya. Bye.